Ready. Go! Go. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. And bright. Then- Bright. Clap them softly. Sunod. 1, 2, 3. Clean little hands are good. To see. Nano de Yama. Oh, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Wall basically bagon. Bot da ya. Libagon. Bagbagon, no na. Happy as can be. Oh. Enero. Oh, yung susigilo ko na sana. Kanta tayo. Enero na. Oh, okay, Enero na. Oh. Enero na. Oh, kanta. Kaya sa pagkatapos ang Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Nano na ba? Sige, kanta tayo. Ha? Kanta tayo. May Okay. ano? May kanta. Kanta. Okay, go. Oh. Enero, Oh, Diyos ko, yo. Ano naman iniya ba? Diba? Last one. Enero, Pebre. Sino yan? Ikaw yan at saka ako. Ay, pumutakpan. Ayan. Kanta na tayo. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Julio, Agosto, September, October, November, December, Pasko din! Isinggit mo! Nakapasko na ako! Isinggit mo! Napasko na! Isinggit mo! Napasko ko na! Isinggit mo! Singgit mo! Pasko Day! Singgit! No. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Bye-bye, guys. Gising. Enero, Pebrero. Marso, Abril, Mayo, Julio, Agosto. September, October, November, December. Hey! Pasko din! Day! Bidaday, badiday. Magkasabirat buhay, basta't birakat bahay. Buhay. Yun na ba na? Yes, wala. Purta. Itot, kaya na. Itot. Itot, kaya na. Dalaan mo daw sila kanya.